Action! Nii. Nüüd on see aeg. Pane ennast valmis. Nädal aega pead koolitusele käima. Ja siis saad hüpata. Nädal aega käisin poistega kursusel. Seal sain tuttavaks Otiga, Markoga ja Etsiga. Hetkel nagu huvitub kõhuli lendamine rohkem kui muu teema. Selle aastal või? See aasta on nagu nii-öelda üle kivide kändade, et on olnud kolm maandumisõnnetust. Olen maandunud see aasta kovasti, olen vigastanud oma põlvi kovasti. Huukasin natuke liiga madalalt. Mis maasse? Pidurdamisega hiljaks ja sealt see nagu laks tuli. Enda ootus tuleb ikka kõige esimeseks panna. Alati.